puso, ito'y arpad ko. Tapno'y salakan mo, da kami nga ipen mo. Akawanin na kang kami, inakurangan di ukasan to'y puso mi, tapnuken kamay kami. Linugtam to'y barukong ko, pinalinteng mo'y biyak ko, sinilawang to'y isip ko, at turong kinapudno. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Adda tayo manan iti daytoy na santon a misa, italet tayo iti Dios, ti amin tayo, tumangad tayo ken kuana, agkararag tayo as ipapakumbaba, ta ipaay na kuma ti grasya, ti bendisyon na. Babaen ti cross, pinunas na ti basol, agtalet tayo ken Kristo, isungan ang iti tibiyag na, tapno maadaan tayo tibiyag. Tapno nga ron maikarita ay makiranot, iti dahil tinasanto na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, ket si pupuso tayo, apagbabawian ida. Sika anay baon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na kami. Sika nga imay, tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabayat na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na Kaasyan na kami. tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Kumararag tayo. Apo ipaay mukad ti panagtali na edmi as ipapasnek, iti panagtungpal mi iti pagayatam. Aramidam kuma takadagitoy nga aldaw. Umad adu ti bilang ken ti kaikarian dagiti agserbikan ka. Gapu ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Maibasa na daw ti libro dagiti numero. Timanaw dagiti Israelita ti bantay hor ket nagdada ti kalsada ngagturong iti diriwangwang ti Akaba tapno likawin da ti sakop ti Edom. Ken ti dalan naibos ti anos dagiti tao ket nagsauda iti maibusor iti Dios ken ni Moises. Inreklamo da apay ngayong panaw na kami ijay Ehipto. Tapno patay na kami iti daytoy alit ang nga awan ti taraon may nagdanong. Mauma kami ni kastoy, akanin nga awan serserbina. Gapo iti daytoy, nang ibaong ti Apo kadagiti nagita nga uleg iti yanda, ket adu nga Israelita tinatay, ti panakakagatda. Napandagiti tao kini Moises at kinunada. Nagbasol kami ti panagsaumi, ti maibusor ti Apo, at maibusor ken ka. Ita, dawatin may kumati Apo, ay panaw na dagitoy nga uleg. Iti kasta, ikararagan ni Moises dagiti tao. Kalpasan na, imbaga ti Apo kini Moises, ang mga ramid ti sinanuleg a bronze, sana ibayog akas wagayway tapno umimbag siya sino man na makagat no kitain natin sinanuleg. Iti kasta nangaramid ni Moises iti sinanuleg ket inkabil na akas wagayway
Nuadda kagat ento ulay, umimbag no kitain na pisinaan ulay. Ti sa ulya. Agyaman tayo, Jesus. Tingge mo apo, ti kararag ko, ket ipangag mo to'y dawat ko. Dengge mo ako, ti kararag ko, ket ipangag mo to'y dawat ko. Tingge mo apo, ti kararag ko, ket ipangag mo to'y dawat ko. Di mo ilimbeng tarupang kanyak, no mariribo ka, dinggen na ket darasem ti tumulong no umawa ka. Dengge mo ako, ti kararag ko, ket ipangag mo to'y dawat ko. Kabuten to dagiti nasyon ti Apo, kaamak to dagiti amin nga ari ti bileg na. Intun bangunen manen ti Apo ti Sion, ipakita nanto ti kinadayag na. Ipangag nanto dagiti nabaybayan at tattaw na, ket dinggen nanto ti kararag da. Dengge mo ako, ti kararag ko, ket ipangag mo to'y dawat ko. May surat to daytoy nga agpaay iti sumaruno a kapututan, tapno idaydayaw to dagiti tattao adipay nayanap. Timmanawag ti Apo manipod nga tuwa na santuan ayan na, manipod langit tinanawagan na ti daga. Tapno indingan na ti asog dagiti balod, ken tapno wayawayaan na dagiti na ikideng amatay. Dengge mo ako, ti kararag ko, ket ipangag mo to'y dawat ko. Sidadan kang ako, nagtungpal ti bilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo, maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumakitin ka. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Gloria tinipay ken ka, o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti Pariseo, pumanawakon ket sapulen datto, ngem matay kayto kadagiti basulyo. Di kay makaumay iti papanak. Iti kasta kinuna dagiti Hudyo, apay nata ako na nga aditay makapan iti papanan na. Patayen nanto nga ta ti bagina. Simmong bat ni Jesus, tagadaga kayo, ngem taga nga toak. Tagalubong kayo, ngem siyak saan. Isut gapo na kinunak kada kayo, amatay kayo, kadagiti basbasulyo. When matay kayo kadagiti basbasulyo, ngem di kay mamati, asyak ti siyak. Si asino kaaya sinaludsod da. Simmong bat ni Jesus, ti imbagak kada kayo manipod ididamo. No maipapan kada kayo, ado ti masaok ken babalawet, ngem pudno tinangibaon kanya, ket ibagak itilubong tinangeg ko ken kuana. Sa anda anaawatan ti maipapan iti ama ti sinauna, iti kasta kinuna ni Jesus kadakwada. Inton maibayog to ti anak ti tao, maamuan yun to asyak ti siyak. Kastamet nga awan aramidek asisyak, ngem ket di sawek laeng ti insuro kanyak ti ama. Kadwak tinangibaon kanyak, saan na abinaybayan nga agmaymaysa, agsipod takanayon nga aramidek ti makaayayo ken kuana. Ado tinamati ken kuana idi sawen na daytoy. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw tinipay ken ka, O Kristo. Dali pagsasao tayo nga Ilocano na noan niya ti nakaalaan na isumagla ti agas na. Yan mo, dekas tada di ubing kami, ano na adwam tinangan, ihilot da di aklaw, diya ka mo makaog na taan nilagyan. Sobra di busog mo ihilot da di aklaw, na ikapumipya mo. Diya mo, ano nangalaan na mo da di nga tsoriyat, bakit?
Noon niya tinakaalaan na isumot ti agas na. Kasla dito'y umuna maibasa tayo. Nag-complain dan, agriridan kini Apo Diyosa, agriridan. Anya ti kunana, impan na kami, kunadan kini Moises, impan na kami dito'y letang. Agreklamo dan, anya, patayon na kam ti bisin, awan ti danong, awan ti maaramid. Narurod ti Diyos, anya tinaramid na, nangipan din nagsinan ulag. Nagado nga ulag. Hanga nagsinan, nagipatulog ti nagado nga ulag. Ado tinatay nga nakagat. Anya ti nagkararag ni Moises, apo nagbabawi dan. Agkararag tayon, matay tay aminan. Anya ti kunana, agaramid ka ti nagsinan ulag. Ibayog. Ito Ilocos area, hindi unay pagsasao, iyan norte day jay. Itangkayag mo. Ingatom. Itagay mo. Intayag da amin nga makakita nga nakagat nga dagita na umimbag. Gapo day tatay sumutlaan tinaggapuan na day ipakpakita na nga dusa ti Dios day jay. Ibagbaga na nga nabilag iso na mutlaan ti mga gas. Islamag kanya tayo tata. No iso na ti naggapuan na iso na mutlat mga gas. No sirib ti tao, uray sirib ti tao, naggapukin ni Apo Dios, iso na mutlaan ti mga gas. Agparintumon tayo nga mangkita tinaitangkayag nga cross, na ibayog nga cross. Nimot Apo Isus dito yung kunana mailansa ato, maibayog ato, kunana maitangkayag ato iti cross. Handa maawatan nga i-cross danto mo lagayam isuna. Kagapumot la isang naggapo na day nga cross nga kayo, day digita ti immo na kayo. Nga nakailumluman ti lubong iti basol, babaon ti kinakapsot ti tao daadan kin ni Eva. Di gapo ti kayo nga nagbasulan, binawi ti kayo nga naitangkayag babaen ken Kristo nga iso tinangawit ken ni Kristo. Day digita nga nangabaken iti tao matayen iti basol. Binawi na, pinaginteg na, inikat na amin day tangalunod ti basol babaen ti pan nakaitangkayag na iti cross. Matayen ti tao, awanen tinamnama na, narigat tinamnama nga agsubli iti Dios. Ngam gapuken kwa na, ti kinakapsot ti tao, nagbalin, da babaen day nga cross. Kitaan nyo, idi ay, di umuna nakaalaan ti basol. Ni Eva, nakapsot a babae, narukop a babae, binawi matlaan ti babae, babaen kini Apo Santa Maria, tinadalos a babae. Natibker a babae, na anos a babae. Isu nga imay ni Apo Isus kada tayo. Cross, cross, babae, babae, ulag, ulag, binawi na. Kada tayo mat anya ti pag-asa tayo tata. Diya mo ano mabaling mga taang no virus tinaggapuan na, virus mo ila ka na, virus mo ila ti mausar. Mabaling mo sa bali nga kita ti virus nga ta. Tanong kasi anya mo ti aramiden tayo tata. Awan sa bali nga aramiden tayo. Tumangad kanya na naka nga gapo iti cross. Tumangad kanya nagparintumang tayo nga kumita king kuana. Tapno uray pa'y numatay tayo, iti daytoy abiyag. Uray pa'y nakapsot daytoy nga abiyag. Uray managbasol daytoy abiyag. Biyag tayo dito'y lubong. Paluntagan na, babaen tiyo umay na, pan nakailan sa iti cross. Insagot na ti biyag na. Inanusan na dayta a cross. Iso nga aganos tayo magkakapsat. Anduran tayo ti biyag tayo. Anyaman no anya tinaipaima kada tayo. Ala no, padi ka, nakaanusan mo ti agbyag. Numampay narigat, numampay ando nga riribok ti biyag. No ina ka, ano sam ti biyag nga kasmay sa nga ina. Iso ti cross mo dayta nga ipabaklay. Enjoy yan dayta cross. No ama ka ano sam, no estudyante ka ano sam. Nagtrabaho kay di publiko, public servant ka, nangruna ta ano sam ta na ipabaklay kanyan dayta cross. Tata na ipabaklay kanya tayo dayta cross. Ano sam tayo nga arakupan. Aganad tayo, aganos tayo, arakuban tayo. In the end, dahito tumutla ang timangitag ay kada tayo. Kitaan nyo ni Apo Jesus. Binaklay na, inananusan dayta cross. Kakaasi nga nangawit dayta cross. Kamaudyanan na, DJ cross na, isumot tinangitag ay kanya na, isumot tinangawit kanya na. Isumaagdam to pa nang ibaklay na, dahito pasamak kada tayo tata, maibaklay tayo to nga maaddaan itinamnama.
Dahil tinapasamak kada tayo tapta, addan to pan nakaitag-ay tayo. No, itidakdak ka nga panunutan, dahil ibaklay tayo, ti cross tayo, iti biyag tayo, isuntumot ti mangitag-ay kada tayo, uray pa, aglasat tayo, iti dahil ti abiyag. Tinto cross ni Kristo, ti mangibaklay kada tayo. Kadwa tayo ito kinkwa na babaan ti panagan-angos panagayat. Iso nga arakupan tayo dahito, inyaman dahito nga cross tayo, iti biyag tayo. Dahito yung mga problema, wala da sa bali, wala daman pa karigrigatan tayo, wala narigat garod, ado nga rod ti kalaban tayo. Hanggang na rakupan tayo, agtalit tayo, tumangad tayo, iti day ka cross na awan dua-dua, dahito cross tayo, isuntumat ti mangitang kayag kada tayo, isuntumat ti mangibayog kada tayo. Tapno po ko na tayo tumutlaan ti Ama. Nagpintas na rod dahito ko na ni Apo Isus. Mapana ko hangkay makaumay di papanak ko na. Ngam mapakawanta ti madalusan ka yun to iti basulyo. Iso nga pinunas na, pinalintag na amin. Iso nga datayumat nga magnamnama iti cross na, rambakan tayo dandanin, tinawon nga rod daytoy, babaan ti Semana Santa, panakaibayog na iti cross, panakailansana, iso tinangawit kanya na, and then panagungar. So nga makaungar tayo ito kumamad, sinanama tayo, nga agungar tayo tumad iti daytoy. Sagot na gapuken ka, gapu iti ayat mo, daton miken ka, awaten ka dida. Tinapay ken arap ken amin agasat, sudat ited mi bayat panagbiag mi. Kumararag tayo kakapsat tapno na tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kumaay ti Dios Ama aman nakabalin amin. Yapo amatin na Kumaay ti adaton kadagita imam ket may paayo pakadaydayawan ken pakaigloryahan tinagan na ken kasta na pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Idaton mi Apo dagitoy daton na pagsupapak mi ken ka tapno punasem kuma asi dagiti kinadakes mi. Ket iturong mo dagiti nalapit a puso mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kumakada kayo. Kasta kumami Kitag ayo dagita puspuso yo. Adadan sa tagay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karikit Wag noonay may karigat rumben annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken diso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin gadag nanayon a Dios. Tainto yang mo daytoy na idumduma tiyempo tapno da kami nga anak mo dalusan mi dagiti nakem mi kadagiti na labes a panagpagisiman ti bagi ket no pay saan mi aliwayan dagiti annong mi ana indagaan yat addami asangwen dagiti banbanag ana ilangitan anan sata makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos amang idaydayaw ken ka ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, ayos dagiti amin na parswa. Ti langit ken daga napnuda ti pakaydayawan, husana iti kangatuan. Malaydayaw ti umay tinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Udno na Apo abi ka kinasanto ket sika ti gugwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rote paay mo ti espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinan ket paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi ang Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asya ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaan nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa may yawat to amay paay kada tayo.
Kasta metakalpasan da iti panang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos naget kinunana, alaen nyo katawinom kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro, ken nagnanayo na tulag, iso amay ibuyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy, pangilaglagip iyo kanya. Ti misteryo ti pamati. Natay ni Kristo, nagungar ni Kristo, umayto ni Kristo. Iti ngarod pa nangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapot iti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken tatay paay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami ang makirano iti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesyam anay saknap iti sangalubungan, ket parayrayom ti ayat na ana Diosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kadida iti sidong taraniag mo pakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga, makikadua kam tukad met kadakwada a mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka man nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket golgon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, atungpal kuma tinaken mo, dito'y daga akas sa dilangit. Iddem kadakam daw ito'y, ti kanen mi ti patinayon mi haldaw, pakawanan mi at ti basol mi, akas mi at pamakawan mi, ti basol lagi kinakabasol kada kami, di na kam met baybayan nga umannog at isuliso. Salakan na kang kinidatos. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Etdam kada siya ayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi, ken itiya ay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Tapukan ti turay ti panakabalin ken dayaw, kay nanayon na dito agsarbay. O Apo mi Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nagdapukan niya ti ted ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nuligat ti pamati ti iglesia, ket kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kwa na ti kapya ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo, Kasta pamamit. ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Yeah. Kordero ti Dios, sa may kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, sa may kadagiti basbasol ti lubong, kasyan na kami. Kordero ti Dios, sa may kadagiti basbasol ti lubong, ikdem kadakam ti kapya. At to'y ni Apo Jesus, at to'y di Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo, anayaban iti daytoy apadayana. Apo diya may karima may kananiya, ang ang may salay nga sa umapaimbag tunto karwa.
gabi niyo. Daytoy apanangan Inka magundo Kapyat sa lubungan Pagparintuman tayo. Napnan, tarigagay a panagkumulgar, wenno na espirituan a panagkumunyon. O Jesus ko, mamatiak nga agdakay tinasantuan unay a sakramento. Ay ayaten ka nga ipangpangruna ngem iti amin abanag, ket tarigagayak nga awaten ka iti kararwa. Ngem gaputo saan ka ang maawat ita iti nasantuan a sakramento, umay ka dito'y puso, uray man laeng babaen iti na espirituan awagas. Arakupen ka kas man na mismong agdakan iti puso, ket ikaysak ti si bubukel abagi ken kararwak ken ka. Saan mukad nga palubos a maisinak ken ka. Amen. Oratio Imperata, agpaay ti panakasalwad manipod iti 2019 and coronavirus. Diyos nga mami, kumamangkam ken ka iti nakaro apakasapulan mo. Dawaten mi iti panangikanawang kada kami iti sakit at 2019 and coronavirus. Ang nakatayanen ti magmamano ken nangikulbo iti adu at tao. Agdawat kami iti grasyam agpaay kadagiti tattao ang nakaipaakman ti panakaadal na anya akita ti sakit daytoy ken anya tinagtaudan na ken no kasano ti panakaatipa ti panagwaras na. Tarabayen ti panagsukisok dagiti eksperto ti medisina tapno taminginda sila laing ken si dudungo dagiti masakit kastapay dagiti ahensya ti gobyerno wenno pribado anas ken amang biro iti agas ken solusyon ti epidemya. Idawdawatan mi dagiti agsagsagaba iti daytoy a sakit tapno maisubli ti sigud a salon adda. Ikan nakam iti grasyam nga agserbi agpaay iti pagimbagan iti amin ken ti tumulong kadagiti agkasapulan. Gapu ken Kristo nga anak mo ken ako mi iso ang makipagbiag ken makipag-ari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan tinggana. Amen. Maria tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasin na kami. San Rafael Arcangel. Ikakaasin na kami. San Roque. Ikakaasin na kami. San Lorenzo Ruiz. Ikakaasin na kami. San Pedro Calungsod. Ikakaasin na kami. Mangibaon ka o apo iti nasisingpet nga agserbi iti iglesia. Kumararag tayo. Dawatin migan ka uman nakabalin a Diyos, tada kami amasansan amang pampanunot kadagiti na Diyosan aban banag, kan kanayon kumalaeng amaikari kami amakagunod kadagiti na ilangitan a parabor mo. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at ako mga kadakayo. Basta kumamit. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalbasan ti na Santo na misa, intayo na ti ayat, ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Bagarabi, itay man yun Apo.